Malawi Brief. Zotsatirazi ndi nkhani madzulo pa MBC za lero pa 19 July 2026. Ona zachilengedwe a Patricia Whiskers ndomwe ayankhula izi mboma la Salima atendera ntchito zomwe kampani ya Malawi Aquaculture Center ikugwira. Iwo anati akukonzanso ntchito za ulimi wa nsomba kukhonza kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Zambiri mulipoti ili la McDonald Chwayula. Itayendera malo omwe akuchita ntchito za ulimi komanso kutumiza nsomba kunja kwa dziko lino nduna ya zachilengedwe a Patricia Whiskers anati ulimi wa nsomba ndiofunika kwambiri pochulukitsa nsomba mdziko muno pomwe chiwerengero cha anthu chikuchulukira. Nduna inati unduna wawo ukambirana ndi unduna wa zachuma pofuna kupeza njira zochepetsera misonkho pakatundu yemwe amafunika popititsa patsogolo ulimiwu. A Whiskers anati boma lipitiriza kulimbikitsa ulimi wa nsomba maka nsomba ya chambo kamba kuti ni nsomba yomwe imapezeka nyanja ya dziko lino lokha pa dziko lonse. Tamvaso mavuto ena ndi ena amene alima nsomba akukumana nawo kuphatikizapo kusowa kwa mbewu ya nsomba, kukwera mtengo kwa chakudya komanso mwina feed yomwe ikumapezeka ku Malawi kuno ndi yopanda quality kwenikweni. Ndiye ngati boma tikhalenso pansi ndikuunika kuti kodi alimi amenewa tingathandize motani ndicho linga chonena kuti kupita chitsogolo kuno Malawi muno tikwanitse kuyamba kupanga produce mbewu ya nsomba ya bwino kwambiri yonena kuti alimi akhonza kulima komanso ndikupezapo phindu lochuluka. Adandaulanso alimi amenewa makamaka kumbali yokuti akamabweretsa katundu wawo onena kuti apangire ulimi umenewu akumalipira misonkho yokwera. Ndiye ngati boma tikhalenso pansi ndi anzathu kunduna ona zachuma kuti tikambirane nawo kuti mwina patakhala lingaliro lonena kuti tichotse msonkho umenewu komanso tina komanso kuthandizira kuti aquaculture sopano tiyambe kuyiyang'ana ngati as a priority area chifukwa ili ndi kuthekera kobweretsa chuma chambiri mdziko muno. Ndipo mkulu wa Lake Malawi Aquaculture Center a David Nkhwazi anati alimi komanso makampani omwe akuchita ulimi wa nsomba ali ndi kuthekera kwakukulu kuthandizira kutukula chuma cha dziko lino koma kukumana ndi mavuto angapo. Ndimalongosolera Anduna nena kuti ulimi umenewu ndi wabwino ndopindulitsa ndithu komano pali zinthu zina ziwiri zitatu kapena ngati zinayi zimenezi kubwezeretsa mbuyo pang'ono zoti iwo awunikire atithandize. Choyamba nchokuti pazipezeka timati ma fingerlings kapena ndi anaja achambo amene timaponya umakeji kwathu azipezeka okwanira komanso quality yake zikhala bwino kuti tikamakolola muja azikhalanso kuti masaizi ake nsomba oso ndi abwinonso ose ndofana osati zina zazing'ono zina zazikulu zimasokoneza cheni pansika zimenezo. Chachiwiri imene ndimalongosolera umene mapempha a minister ndichaonena kuti chakudya cha nsombaso ku Malawi kunoko ndichovutirapo. Sinangati kupikisana ndi maiko oyandikana nawo ngati Zambia, Tanzania. Nde ngati tikupanga ulimi umenewu tikuyenera kuonesesa kuti really current tizipanga produce imene akupangira nawo simaikwenawo nafenso chakudya chathu chikhale chachani cha quality yabwino kwambiri. So imene chinthu imene chiona chiunikidwe ndipo tipange invest mu production ya fish feed yabwino. Ndipo atayankhula ndi komiti yoyang'anira ntchito za usodzi ku Chikombe, a Whiskers anatsimikizira anthu kuti boma lithandizira ulimi wa nsomba. Ndipo m'mawu ake senior chief Makanjira anati malamulo omwe anakhazikitsa ndera lawo athandiza kuti usodzi wosatsata malamulo uchepe nderali. Nsomba zimaonongeka chifukwa magwiriro a nsombawo maukondo osiyanasiyana. Maukondo ona olakwika koma ena abwino. Ndiyezera apangiza malamulo kuti tikatseka kumbeche kuma malamulo amenewa ngakalekale makolo anga ya 1950s ife timapeza pang'ono koma kupitirizabe kusamala kuti ana akubadwa akupezeka koma masamaliro timatere tikaona kuti pali usodzi wolakwika timatseka makamaka mbenjeyo timatseka December kufika April kufuja kuti December nsomba zimakhala zimaberekana ndi timatseka ndileka lamulo kuti munthu aliyense asapezeka apita kumbenje kungopezeka kumene kuti timangwira kuti muzeka. Asayansi amati nyanja ya Malawi ili ndi mitundu yochuluka ya nsomba zosiyanasiyana kuposa nyanja iliyonse pa dziko lonse lapansi. Ndipo nsomba ya chambo ndi mtundu wa nsomba omwe umangopezeka nyanja ya dziko lino lokha. McDonald Chwayula, MBC, Salima.
Bungwe la Malawi Red Cross Society MRCS langiza boma kuti lilimbikitse ulimi wa mthirira mdziko muno kuti dziko la Malawi likwanitse kulimbana ndi zotsatira zakusintha kwa nyengo zomwe nthawi zambiri zimakhudza zokolola za anthu. Mkulu ona zachitukuko komanso mapulani ku bungweli a Leonard Maganga akukhulupirira kuti kulimbikitsa ulimi wa mtundu kukhoza kuthandiza dziko la Malawi kukhala ndi chakudya chokwanira. Iwo amayankhula izi ku Blantyre pomwe bungwe lawo limathandiza alimi 2000 omwe anakhudzidwa ndi vuto la njala posachedwapa. Panopo ngati bungwe tapanga kale ndondomeko imene tikuona mavuto amene angadze chifukwa cha ng'ambayi monga zaumoyo, nkhani ya kusowa kwa chakudya, komanso ngakhale kusowa kwa madzi kumene kapena nkhani ya ukhondo. So malangizo athu kwambiri ndi oti monga tayamba kale kugwira ntchito ndi aboma atalimbikitsa kwambiri nkhani yofalitsa mauthenga kwa anthu chifukwa ena panopo kachakudya ali nako, ena anakali ndi madzi kumene amalima kumadimba kwawo, akhoza kulima ndi kupeza so kachakudya kamene kawathandizire kuti mwina kung'amba imene kubwerayi awiri atatu akhale kuti ali ndi chakudya. Mawanja pafupi 4000 maboma a Neno, Chikwawa komanso Nsanje ndomwe apindule ndi thandizoli. Patali pano mkulu ona za mapulani ku konsolo ya boma la Blantyre Pearson Mphangwe alangiza anthuwa kuti agwiritse bwino ntchito ndalamazi. Banja lililonse lalandira 90,000 kwacha kuchokera ku Malawi Red Cross Society. Ndipo padakali pano boma latsimikizira alimi maboma a Chikwawa ndi Nsanje kuti ayamba kupindula ndi ntchito ya ulimi wa mthirira ya Shire Valley Transformation Project kuyambira kumapeto a mwezi wa Oktoba chaka chino. Injiniya wa ntchito ya ulimi wa mthirirayi po Mchikoma ndimwe wanena izi pa ulendo omwe olemba nkhani anendera ntchitoyi. Zambiri mulipotire. Chikwawa kumetabwera ndithu kuzandira ntchito ya Shire Valley Transformation Project ni ntchito imene inayamba ndithu pakanthawi mzaka za 2017-2018. Ntchito imene kukhala ndithu itatha koma inasokonekera mchaka cha 2022 chifukwa cha namondwe wa Friday amene ndithu anakukhasula mbali iyi imene ndithu kukayembekezeka kukhala njira imene inkayenera kukalumikizana apo imene ndithu mbali imene kuli mdawu akapinjira koma ndithu mbali imeneyo inaphulika ndi madzi nthawi ya namondwe wa ana. Madzi amene ataphulika anaononga ndithu njira imene mukuona imene inkene kuti zitapa madzi. Ndiye pofuna kuonetsa kuti ntchito iyi isanongeke panabwera njira ina ndi bypass imene mukuona line imeneyi imene ikuyembekezeka kuti tsopano ikubwereranso mu mtsinje wa Shire kuti ikatape madzi. Ndipo akunena kuti pofika mu Oktoba chaka chinocho madzi akhala kuti ayamba kutengedwa ndipo akhala kuyamba kupita kumene ndithu kukagwire ntchito yopereka madzi makamaka aulimi wa mthirira kumene ndithu kuyembekezeka kuti ma hectares pafupifupi 43,000 apindule kupyolera ntchitoyi. Injiniya oona za ulimi wa mthirira ku unduna wa zamalimidwe po Mchikoma ndiyemwe watsimikiza izi pa ulendo omwe mneneri watsopano wa ntchitoyi Mike Chipalasa anakonzera olemba nkhani a mchigawo chakumwera. Alimi makamaka tapase chiyembekezo foti tikuziwa inde ntchitoyi inayamba pakanthawi makamaka ntchito yomangamanga inayamba pakanthawi mu 2020 komano tione kuti ntchito zimene zimagwira ntchito zotani tikachionesesa chingande chathu ndi chingande chachikulu kwambiri ntchito zake zazikulu kwambiri. So panopo tikupanga target kuti mabloko awiri ayambe kuthirira. Mabloko amenewo akamba kuthirira ndi kunena kuti 1 tiperekaso confidence koma bloko ena amene ali kumunsi kunena kuti zinthu zatani zayambika komanso tikhaso ngati tikuphunzira kumaphunziro ena ndi ena amene tingapite nawo kwa alimi amene ali kumunsi. Komano chinanso chimene ndinganene chonena kuti mabloko awiri oyambirira amene afuna kuthiridwa yakambadwa ndi mwana ali lenji. Mabloko amene wawa pompano akhala kulandira ma contractors mothandizidwa ndi ndalama zochokera ku African Development Bank kuti ayambe kukonza ntchito zawo za m'munda. So pompano so ndi chiyembekezo kuti mabloko awiri amene ayamba kuthirira. Boma linakhazikitsa ntchito yomanga ngalande za ulimi wa mthirira kudzera mu ntchito yotchedwa Shire Valley Transformation Project ndi thandizo lochokera ku World Bank ndi African Development Bank ndi cholinga chofuna kuthana ndi vuto la njala komanso kuchepetsa umphawi kudzera mu bizinesi ya
Unduna wa zaumoyo wakhazikitsa ndondomeko zokhudza chisamaliro cha mabere pofuna kulimbikitsa kupewa, kuzindikira msanga, kufufuza komanso kuchiza kansa ya mawere ku Malawi. Polankhula pamwambo okhazikitsa malangizowa, wachiwiri kwa mkulu wa chipatala cha Queen Elizabeth Dr. William Peno ati malangizowa apereka njira imodzi yovomerezeka yosamalira odwala kansa ya mawere. Edith Kaira ali ndi zambiri. Atauzidwa kuti ndi kansa ya mawere, Mai Grace Kwacha anachita mantha kwambiri ndipo anaganiza kuti moyo wawo wafika kumapeto. Nkhaniyi inawakhumudwitsa kwambiri ndipo analibe chiyembekezo. Komabe anasankha kulimbana ndi matendawa. Analandira chithandizo cha mankhwala kwa miyezi 5 ndipo lero ali ndi thanzi. Uthenga wawo ndi wakuti amayi asamaope kukayezetsa kapena kuchedwa kupita ku chipatala chifukwa kuzindikira matendawa msanga kungapulumutse moyo. Amene ndikuwalangiza unena kuti azibwera ku chipatala, azifulumiza. Chifukwa chonena kuti kansa ukangoyipeza mofulumiza ndikuona kuti thandizo limafulumiza. Andi olo ku chipatalako akaona kuti iweyo uli pa stage yonena kuti ndiyofulumiza, thandizo lake limayenda mwasanga ngati mmene zayendera zanga sizimachedwa ayi. Nkhani ngati imeneyi ndi imodzi mwa zomwe zalimbikitsa unduna wa zaumoyo kukhazikitsa malangizo a chisamaliro cha mawere. Dr. William Peno anati ndondomekozi zithandiza kulimbikitsa kuzindikira kansa ya mawere msanga kudzera maphunziro komanso kuyezetsa kuti amayi adzitha kufunafuna chithandizo cha matendawa asanafike povuta. Zikuyenera kutithandiza mu njira yonena kuti choyamba tikufuna kuti azimayi azidziwa mwansanga pakakhala ngati pali vuto. Zikakhala kuti adziwa mwansanga ayenera kupita ku chipatala. Kuchipatala kwakhoza kupita kuchipatala zawo zazing'ono kapena zazikulu, koma kuchipatala kafikanso athe kuyenda kupita kuchipatala kwina kumene athe kuwapanga kuwatumiza kuchipatala zazikulu komwe athe kukathandizidwa bwinobwino. Ndipo yemwe anayimirira sukulu ya ukachenjede ya madotolo ya Royal College of Surgeons mdziko la Ireland, Dr. Cuba Gayeski anafotokoza kuti ndondomekozi ndi gawo lalikulu lolimbikitsa kuzindikira ndi kusamalira bwino odwala kansa ya mawere. Ndondomekozi azikhazikitsa kudzera mu mgwirizano wa unduna wa zaumoyo, bungwe la Agency for Scientific Research and Training Malawi, Royal College of Surgeons ku Ireland, komanso mabungwe ena omwe akugwira ntchito limodzi pothandiza ntchito zaumoyo. Edith Kaira, MBC, Blantyre. Phunziro azachuma kwa atsikana achichepere ndi imodzi mwa nsanamira za chitukuko cha dziko. Polankhula mu mzinda wa Blantyre pa maphunziro azachuma kwa atsikana ochokera msukulu za sekondale ndi za ukachenjede zosiyanasiyana, mkulu wa Age Africa Conception Gasiola wati pakufunika kuonetsetsa kuti atsikana ndi amayi achichepere ali ndi maziko olimba aluso la ndondomeko za ndalama. Zambiri mu ripoti la Elin Chimoyo. Chiwerengero cha amayi omwe ali ndi mwayi opeza ntchito zachuma ndi ndalama chikanali chotsika kusiyana ndi amuna mdziko muno. Pa chifukwa ichi, mkulu wa bungwe la Age Africa a Conception Gasiola wati kupatula kulimbikitsa kuti atsikana aphunzire, pakufunikanso kupereka upangiri kwa asungwana ndi amayi pakasungidwe ndi kasamalidwe ka ndalama, komanso kuti athe kupanga ziganizo zabwino zokhudza ndalama. Kazembe wa bungweli mdziko muno, Dumisani Nkhonjera, akufotokoza zambiri. Ife ngati Age Africa chidwi chathu chili poonetsetsa kuti azimayi makamaka nayo atsikana akukwanirisa maphunziro awo ndi kupeza ma opportunities osiyanasiyana moyo mwawo, ndi kukhalanso kuti akutha kuzidalira pawokha kusintha moyo wawo komanso kusintha moyo wa ena oyandikira iwo. Wina aliyense kukacha pamawa amakhala kusaka chuma. Ndiye tinaona ngati ndi chinthu cha nzeru kwambiri kuti atsikana aziziwa kuti chumacho nchiyani, komanso angachigwiritse ntchito bwanji pa moyo wawo, kuti akamakula akamazafika nthawi yoti ayambe kupeza chumacho azakhale kuti akudziwa kale kagwiritsidwe ntchito ka chuma, kuti asakhale ndi mavuto ena ndi ena amene anthu timakumana nawo chifukwa cha kusadziwa kugwiritsa ntchito za chuma. Malinga ndi bungweli, maphunziro oterewa akusonyeza kudzipereka kwawo pa ntchito yokonzekeretsa atsikana ndi amayi achichepere pa mwayi ndi zisankho zomwe angapange zokhudza tsogolo lawo. Kwa Gracia Yasini, ophunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences Mubas, maphunzirowa ndi ofunikira. Zatithandizira kuti tikwanitse kupanga kusintha kuchokera kumwana ndi kufika kukulu
bwinobwino osakumana ndi mavuto osiyanasiyana pakatipa. Zithandizira kuti nthawi yonse imene tikugwiritsa ntchito ndalama tidziyikapo nzeru kuti ndalama ija ikapindulire ine komanso anthu amene ali pakati panga. Maphunzirowa anabweretsa pamodzi ophunzira ochokera ku sukulu za ukachenjede zinayi komanso sukulu za sekondari zosiyanasiyana kuchokera m'madera a chigawo chakumwera. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Nduna yoona zamtengatenga ndi ntchito a Japi Muhango yati kuthandiza ntchito yomanga nyumba zopemphereramo nkofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Muhango anena izi pamwambo ofuna kupeza 175 miliyoni kwacha zomalizitsira kumanga kachisi wa mpingo wa New Apostolic kulikulu la chigawo cha kumpoto la mpingo mu mzinda wa Mzuzu. Rodolfo Nyirenda ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pamwambowu, Muhango analimbikitsa mamembala a mpingowu kuti apitirize kupereka ndalama zomalizitsira ntchito yomanga kachisiyo, ponena kuti nthawi yodalira othandizira akunja manga zomangamanga yatha. Iwo anatinso mabungwe azachipembedzo ali ndi gawo lalikulu pothandiza chitukuko cha dziko komanso kukwanirisa zolinga za masomphenya a Malawi 2063. Mpingo ndi boma timagwira ntchito limodzi. Pamene boma likuthandiza anthu kuthupi, mipingo imathandiza anthu kuuzimu. Sikuuzimu kokha, mipingo yambiri ili ndi zinthu zambiri zimene imapanga, ali zipatala, ali ndi masukulu. Zonse zimathandiza kuti boma litakutumikira anthu ake bwino. Chocho ngati boma timachona ntchito kwa Patali kuti pamene mpingo ukuangalika kuti ufunefune zipangizo ziwathandizire, ifenso tizikhala limodzi. Meya wa mzinda wa Mzuzu Achiyembekezo Moses anayamikira mpingo chifukwa cha ntchitoyi yomwe ati ithandizire kusintha kwa mzindawu pa chitukuko. Mtsogoleri wamkulu wa mpingo wa New Apostolic ku Malawi, mtumwi Foster Rungu, anati thandizo limene alandira pamwambowu ndi chizindikiro chachikulu choti ntchito yomanga kachisiyo ikuyandikira kumalizidwa. Atithandiza ndi simenti, atithandiza ndi mchenga, izi ndiye zimafunika pomanga zimene zizi. Ndiye ife ndife othokoza kwambiri, zatipasa mphamvu kuti akuluakulu anabwera. Ndiye chikhala chinthu chokhumudwitsa kuti ntchito isayende, iya azayione itayenda pamene tifikirepo azachitirenso umboni. Pamwambowu, Muhango anatsagana ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo kumwera kumbuma kwa mzinda wa Mzuzu William Kaweche, phungu wa ku nyumba ya malamulo kumwera kuzambwe kwa mzinda wa Mzuzu William Fyopo Mukandavire, achanse Munthali yemwe ndi phungu kwa kumwera kwa boma la Chitipa komanso kansala wa wodi ya Ruvinga Clavel Daparapa Muhango pamodzi ndi alendo ena olemekezeka. Ntchito yomanga kachisiyi inayamba mchaka cha 2018 ndipo ikadzatha azakhala wokwanira kulandira olambira pafupi 600. Mpingo wa New Apostolic ku Mzuzu unakhazikitsidwa mu chaka cha 1946 ku Ching'ambo ndi mkulu wa mpingo wa mderaro Jonas Jere. Rodolfo Nyirenda, MBC, Mzuzu. Mkulu wa konsolo ya mzinda wa Lilongwe Clement Stambuli wati mtendere ndi bata ndizofunika pa ntchito yolimbikitsa kulolerana pa zipembedzo m'dziko muno. Iwo alankhula izi pamwambo okondwerera chaka chomwe anthu a mtundu wa Chihindu amakumbukira chotchedwa Festival of Lord of Universe. Mwambowu omwe umatchedwa Jagannathi Rati Yatra umachitika chaka chilichonse ndi anthu a mtundu wa Chihindu a Hare Krishna Society pa dziko lonse. Astambuli ati nzosangalatsa kuti mdziko muno muli ufulu wa chipembedzo zomwe zimathandizira kuti anthu azikhala mabata ndi mtendere. ndiye mpofunika kuti zithaukhalira malimodzi pa zilungani zimenezi. Komanso tadipatsanso mayi amalawi kuti nodathapo kudziwa zikhalidwe zina za anzathu zimene amachita. Mambo amene ndikoyamba kuchitika kuti sichitikeko. Ndiye dathanso kuonanso kuti mahindu amapanganso zotere. Mambowu akutcha kuti Hare Krishna. Kuti Hare Krishna ndi imodzi mwa milungu imene ine amapembedza. Iwowa akuti amamkhulupirira in international. Kutoka Hare Krishna kunabwera wina yeno
imene iyonso amachipetsera chipembedzo koma pazonse mukatimuone nkhani yake ndi yachikondi chifukwa chipembedzo chokhulisa chikondi lero naona mnamo anasangalira ndi chikondi mmene chinaliyera kusangalala kupinda limodzi kuyenda limodzi unali mwambomo. Ndipo kumbali yake mmodzi mwa akuluakulu ako International Krishna Consciousness Alavanga Das anati mwambowu ndi ofunika kamba kuti umapereka mdalitso kwa anthu. Ndipo munkhani za masewero matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Blue Eagles alephera kufika pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership atalephera kupambana masewero awo. Bullets yalepherana ndi Ekhaya posagoletsana chigoli chilichonse pamene Blue Eagles yagonja ndi Kamuzu Barracks ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Izi zikutanthauza kuti Bullets ili pa nambala yachitatu ndi mapoint 20 pamene Blue Eagles ili pa nambala yachinayi ndi mapoint 19. Silver Strikers yakantha Kalonga United ndi zigoli zinayi kwa chimodzi kuti ifike pa nambala yachiwiri. Silver yatolera mapoint 21 chimodzimodzi Mighty Wanderers koma Wanderers ikutsogola ligi potengera zigoli. Goshen City dedza Dynamos yagonja pa khomo ndi Chitipa United ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsitiziro pa nkhani zathu madzulo ano.